Umu 40 meukawen. Lahé aneuk, umu aneuk 20, tanyoe ka 60, ma 60 peue lom, kon ka meulapoh-lapoh ha. Hana ék takeureuja lé. Maka lagèe demikian adék-adék, bèk trok umu 40. Kamoe malam nyoe na nyang ka 40 gohlom, oh, kiban Teungku. Nyahom. Ha, tu'oh lôn. Tapi nyoe bagi abang-abang lôn nyang na 40 malam nyoe bang nyang gohlom meukawen. Bèk preh lusa bang, singoh beungoh mita aju. Hei, nya. Hana péng Teungku. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, bu, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Biasa jih kon meunyoe ka tuha-tuha biuk nyan kon hana meuhai that jeulamé. Murah biuk. 8 manyam, 7 manyam, 5 manyam, lagèe nyan. Hana gèt teumpat éh tanyoe Teungku, hana lagak kon Supreme Bed, hana peureulèe Supreme Bed, kasô Palembang jeuet. Asai na inong ilèe. Nyoe ingat bang lôn tuan ban bandum. Maté dalam keuadaan mantong bujang, maté dalam keuadaan mantong gohlom na inong, meukarat tanyoe. Beda ngon kamoe jinoe. Kamoe nyang ka na aneuk sidroe dua di gampông inoe, teukeudi maté kamoe, meulinggai, masih ada harapan yang kami tunggu, doa dari anak-anak kami yang kami tinggalkan di dunia ini. Tanyoe gohlom meukawen soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Meukawen. Nyoe abang-abang lôn meukawen. Oi. Hana teumé nyang gadih janda. Itu. Kok jih kawin. Dah lah ya. Dah, tahu apa persoalan dasar tanyoe bunoe? Yang datang melamar Aminah kepada Wahab Teungku na payah seulangké. Ah, meunan. Na seulangké Teungku, meunoe. Nyoe ét nyang lôn tuan teupeue malam nyoe. Na geukheun lam kitab Surujud Dhulam, nyang jak lamar Aminah kepada Wahab ibu bapak hana pakai seulangké. Soe cit, langsung beliau yang mulia ini berdua datang. Abdullah bersama Abdul Muttal, ayah tuan ngon calon linto nyang jak lamar Aminah kepada Wahab. Oh, gurée-gurée tanyoe nyang laén Teungku na geupeugah geuhnyan na seulangké Teungku, nyoe pulan nan beliau. Beutôi cit kadang. Mungkin beliau nyoe leubeh manyang, leubeh le geubaca kitab ketimbang lôn tuan. Tapi ét malam nyoe kakak abang, nyang jak lamar Aminah kepada Wahab nyoe hana pakai seulangké. Ah, meunan. Langsung beliau yang mulia ini berdua datang. Maka jih adat di Jazirah Arab, kebiasaan yang na di Jazirah Arab berbeda dengan keadaan atau adat yang na pada khususnya tanyoe Aceh. Aceh nyoe pakai seulangké. Itanyoe meunyoe galak keu sidroe aneuk inong, tautus ureuëng laén jak kalon aneuk inong gob. Jak kalon aneuk dara gob ilée. Na gob laén nyang jak perantara, seulangké. Teungku, meunyoe tanyoe pakai seulangké, Teungku, na pahala seulangké, Teungku. Luar biasa pahala seulangké, bang. Nyoe pelajaran bagi abang-abang lôn nyang ka pernah jeuet keu seulangké. Nyoe ingat, bang, keu seumangat. Abang lôn, bapak lôn nyang ka pernah jeuet keu seulangké, bék awak nyoe piôh jeuet keu seulangké. Lanjut. Hana yue peutaba droe. Rayeuk pahala seulangké. Nyoe gambaran kecil lôn peugah pahala seulangké. Dimuat dalam kitab Al-Ghurrar nyang keu meunoe, mana bebas meunoe. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya kedua manusia ini diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, diharamkan oleh Allah untuk bertemu, dengan ikhtiariahnya, dengan usahanya, maka kedua manusia ini halal dalam pandangan Allah, terjalin dalam satu ikatan disebut akad nikah. Bak watée nyan, bagi orang yang berhasil mempersatukan ini, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah ditubit dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô. Saboh langkah ditubit untuk jak meuminang, sama artinya geujok pahala lé Allah sama dengan setahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Siang harinya berpuasa, malam harinya qiyamul lail, mendirikan malam. Soe nyang ék bang puasa sithon? Hana, tapi pahala puasa sithon didapati oleh sidroe seulangké. Saboh langkah, dua boh langkah 2 thon, lhée boh langkah 3 thon. Oke, oke, oke. Kalau di Trienggadeng nyoe umpama inoe meukawen, hana masalah toe mungkin. Dara barô Trienggadeng, linto Trienggadeng. Mungkin cuma beberapa langkah. Tapi coba, coba di Pidie Jaya atau di Trienggadeng, inoe linto, Aceh Teumieng dara barô. Padit boh langkah keudeh. Oi kamoe meunyoe ka jiôh meunan Teungku, hana kamoe jak lé ngon tapak Teungku, ngon moto kamoe jak kiban Teungku. Meunyoe ngon moto tajak cara hitong jih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah. 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian yang kedua, ucapan yang dikeluarkan oleh seulangké, kata-kata yang dikeluarkan oleh seulangké untuk dipeugah haba ngon wali dara barô, nyoe dinilai tasbih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe bak masjid inoe ngon Teungku Imum, lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ilahana ya Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar." Nyan nyang takheun inoe, meukuboh ya bah nyoe. Seulangké kon nyan ikheun. Kana ureuëng po, bang. Kana ureuëng teuka, bang. Kana ureuëng teuka, bang, sama pahalanya ngon subhanallah kamoe bak masjid. Dub nan leubeh pahala seulangké. Maka inyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, harapan lôn malam nyoe, bék piôh jeuet keu seulangké. Bék piôh. Na ureuëng keuneuk meukawen, peutaba droe, bang seulangké. Kadang ngon pahala seulangké nyoe keuh bang, tanyoe akan masuk nanti ke surga Allah Subhanahu wa Taala. Orang masuk surga itu bukan dengan amalan yang banyaknya itu. Kadang boleh jadi dengan amal seumayang, boleh jadi dengan amal sadakah, boleh jadi dengan amal memperbaiki tali silaturahmi, boleh jadi dengan haji, boleh jadi dengan fisabilillah, boleh jadi dengan amal menjadi sidroe seulangké. Yang amal itu menonjol nanti di hadapan Allah karena keikhlasan yang kita lakukan ketika hidup di dunia ini. Lagée nyan lagi. Cuman lagée nyoe, bang. Adik, pahala seulangké nyang dua boh nyoe hana mandum seulangké meuteumé. Ha, meunan. Kon tanyoe jeuet keu seulangké ka meuteumé ju han. Tanyoe untuk mencapai dua boh pahala nyoe, tanyoe sidroe seulangké harus memenuhi dua syarat. Dua syarat. Pertama, tanyoe sidroe seulangké tatem jak bak rumoh dara barô, bukon niet tujuan até tanyoe, yaitu mengharapkan sesuatu dari keluarga linto. Baik mengharapkan uang, péng minyeuk, dan lain sebagainya. Atau mengharapkan nama baik kita gleh dalam keluarga linto. Tapi peue cit, niet até tanyoe hana laén, yaitu untuk memperbanyak keturunan yang halal umat Nabi Muhammad, yaitu dalam dunia nyoe. Nyan niet até tanyoe. Ya. Oh, berarti bék talakée péng Teungku, bék. Meunyoe ijok péng, meunyoe geujok péng kiban Teungku, ijok cok. Geuh nyan jih, lakée bék, jok cok. Bang, banjak rumoh si pulan dia, bang, baya kalon aneuk gobnyan, lôn kau, ilôn keuneuk, ilôn galak keu aneuk gobnyan, rencana keuneuk kumeukawen ngon aneuk gobnyan, banjak, bang, minyeuk Honda leubeh. Nyan hana lé. Ya. Jadi kiban cit, meunyoe geujok, cok. Hana geujok, mutang, beurangkat. Dan tanyoe keuluwarga linto beuna akai. Meunyoe tayue gob jok, bék peurah ilakée. Bék pura-pura tulông. Geuh nyan jih. Nyang keudua, untuk meuteumé pahala nyoe abang, tanyoe seulangké bék sulet. Seubab le that seulangké sulet. Nyang gét-gét mantong bak linto itu yang dikatakan, yang dipublikasikan. Sementara aib yang tersimpan pada diri seorang linto, dia umpetin baik-baik. Nyoe tak boleh. Nyoe ingat, nyoe ingat, bang. Apabila bak sidroe linto na aib, na peunyakét nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajib bagi seulangké untuk dibitée bak keuluwarga blah dara barô. Wajib. Kalau hana dibitée kiban Teungku, zalim dia kepada saudaranya sendiri. Toh Teungku aib dan peunyakét nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Pertama, peunyakét supak. Kedua, peunyakét kusta. Nyang keulhèe, pungo-pungo alang. Nyan wajéb kheun. Bang, Bak lôn na sidroe linto bang, akai gét, kemudian keureuja uroe malam item, kalau seutia, seutia that bang. Tapi bang, watée muda-muda buleuen, oh beugét-gét biu. Item mai lap-lap siga ma. Nyan wajéb kheun. Berbeda dengan aib-aib yang kecil. Nyan hana payah kheun. Contoh, meukurab, bék kheun. Nyan hana payah kheun. Desya meunyoe takheun, sabab nyan mudah puléh. Bék takheun, bang, bak lôn na sidroe linto, akai gét, ganteng, kemudian beulanja item, keureuja uroe malam ék, tapi kurab ié-ié nyoe, bang. Ayo na boleh. Sabab buet kurab nyoe jih hana treb. Cok kurab adé bak aspal, tu puléh. Meunan ni. Dah ya? Ka ya? Datanglah. Kau uji nah. Halo. Mendoa lah, yuk. Dah. Datanglah Abdullah. Nyoe mangat bagaih singkat-singkat mantong malam nyoe, ibu bapak, karena keadaan tanyoe lagi singkat-singkat mantong. Lahé Nabi, woe tanyoe. Nyoe kan memperingati Maulid Nabi, Maulid nyoe lahé Nabi. Lahé Nabi, beurangkat nyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom. Datanglah Abdullah bersama Abdul Muttalib ke rumah Wahab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Wahab. "Piyoh Abdul Muttalib?" "Gét." "Meunoe Wahab, tujuan dan maksud kedatangan lôn keunoe," singkat cerita ibu bapak nyang mandum, "kedatangan lôn tuan keunoe ibu bapak, Abdul Wahab, hana laén yang pertama sekali lôn jak saweue gata. Yang kedua, tujuan lôn trok keunoe nyoe Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi geutanyoe. Tanyoe cit ka syedara, tapi lôn ingin tali persaudaraan kita itu lebih akrab." "Maksud gata Abdul Muttalib peue?" "Lam até lôn Abu Wahab, lam até lôn jinoe berkeinginan kalau jeuet aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk ulôn dan aneuk lôn Abdullah nyoe beujeuet keu aneuk gata. Lôn pinang aneuk gata Aminah untuk aneuk lôn Abdullah." Hana geukheun jih nyoe lé Wahab watée nyan ibu bapak. Beliau menerima dengan lapang dada. "Kalau memang nyan keumauan gata Abdul Muttalib, alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Nyoe Abdul Muttalib, ka lôn teurimong deungon lapang dada." Alhamdulillah, kheun lé Abdul Muttalib watée nyan. "Pajan intat linto, pajan tapeuakad nikah?" Akhirnya ibu bapak, di hari yang sama, inan ju geupeuteuntée uroe intat linto, geupeuteuntée ju uroe akad nikah, sebab na cit walimah di Jazirah Arab ketika itu. Dah. Ka lheueh nyan bandum-bandum, singkat cerita, minta izinlah Abdul Muttalib. Ketika ka geulakée izin nyan, woe, tapi hana geuwoe ilée u gampông Irash. Ho cit geujak, geupiôh bak saboh rumoh teuk di gampông nyan cit, yaitu rumah saudara daripada Wahab bernama Wahail. Wahail. Inan na sidroe inong sepupu Aminah, yaitu bernama Halah. Halah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. "Assalamualaikum, Wahail." "Waalaikumsalam." "Piyoh Abdul Muttalib?" "Gét." "Du, jieb ie." "Apa gerangan tujuan engkau datang ke rumahku ini, wahai pemuka Quraisy, wahai Abdul Muttalib?" "Lagée nyoe, Wahail. Nyoe to the point laju, mangat cepat. Lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar Aminah untuk aneuk lôn Abdullah. Alhamdulillah, Wahab sudah menerima baik pinangan ulôn. Ka lheueh kamoe peuteuntée uroe akad nikah, ka lheueh kamoe peuteuntée uroe intat linto, dan keudatangan lôn keunoe Wahab, Wahail, lôn jak lamar lom sidroe teuk aneuk gata si Halah." Bingong Wahail watée nyan. "Aminah untuk Abdullah?" Geupike lé Wahail, aneuk gobnyan untuk Abu Lahab. Aminah untuk Wahail, untuk Abdullah. Aneuk lôn talamar Abdul Muttalib untuk soe? Geukheun lé Abdul Muttalib, "Untuk lôn." Mak lom cit. Reuncana. Nyoe bék teubayang tanyoe kakak ibu tuan bandum ya. Nyoe biasa tanyoe kuto pikeran nyoe meunoe. Teubayang tanyoe seolah-olah nek Nabi memperturutkan hawa nafsunya. Ingin nikah beumeusigoe ngon Abdullah. Tidak. Tujuan Abdul Muthalib tiga meukawen ngon Abdullah nyoe kakak abang dan bandum. Hana tujuan nyang paleng mulia ureuëng meukawen lam donya nyoe selain daripada Abdul Muthalib. Meunan. Tujuan jih meunoe. Nyoe mangat cerita biuk, mangat meuho. Pakon Abdullah nyoe, Abdul Muthalib nyoe geumita inong beumeukawen sigoe ngon Abdullah? Pakon? Sebelum pinangan ini terjadi, Abdul Muthalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Di Yaman itu ada seorang pendeta yang begitu ahli tentang asoe kitab Zabur. Bukan cuma membaca teksnya, bahkan mengerti makna yang terkandung dalam teks kitab Zabur itu sendiri. Teungoh geumeukat-meukat Abdul Muthalib di Yaman, maka datang pendeta itu. Secara kebetulan dia menengok Abdul Muthalib. Kalon Abdul Muthalib dari jiôh lé pendeta nyoe. Nyoe agak laén nyang meukat sidroe nyoe, berbeda dengan yang laén, nyang awak meukat-meukat laén. Akhirnya, selesai Abdul Muthalib meukat, datanglah pendeta ini kepada Abdul Muthalib. Geukheun meunoe. Abdul Muthalib, "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." "Soe nan, Neuk?" "Abdul Muthalib." "Dari mana kau, Nak?" "Lôn dari kota Mekah." "Abdul Muthalib," kheun lé pendeta nyan. "Nyoe, Pak, jeuet lôn kalon tapak jaroe gata meutuwah?" Geulakée kalon tapak tangan. Ternyata iéleumé tapak jaroe nyoe abang kon dari nek tanyoe mantong. Dari nek Nabi tanyoe dilée cit ka na. Makajih nek-nek tanyoe dilée geutuoh tanyoe iéleumé tapak tangan. Sabab meunoe, di tapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadian seseorang itu sendiri. Hemat ngon hana hemat sidroe ureuëng bak tapak jaroe. Bahkan, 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 ureuëng tuha nyang putôh di bidang iéleumé tapak jaroe, watée geukalon tapak jaroe tanyoe, tanyoe gohlom tameukawen, geutudub watée nyan, oh, watée lheueh tameukawen teungoh padit droe aneuëk tanyoe lahé. Geutudub. Na tanda bak tapak jaroe tanyoe, Bang. Nyoe dipeunan deungon ilmu titen, ilmu kebiasaan. Ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi setiap mendung kebiasaannya hujan. Meunan. Tebakan 75 persen. Maka ureuëng tuha tanyoe dilée meunyoe keuneuk kalon geupeudeuh nyoe, ha. Cuba kalon tapak jaroe kah? Geuteugon sigoe, geuteugon. Entang nyoe geuteugon biasa jih. Bak pangkal telapak tangan. Geukalon. Oh, nyoe neuk lheueh ka meukawen singoh. Insya Allah, Allah akan memberikan rezeki kepadamu tiga orang. Nyan biet-biet lé lahé, hana peukarat lé. Dak tamupak hana lahé lé. Cit lé sagai. Ha, geuh nyan. Oh, watée geuteugon, nyoe peuet. Peuet. Biasanya empat. Kayak begitu. Tapi meunyoe iéleumé nyoe mantong jinoe bang, rasa lôn bék kalon-kalon. Tatakot kon lé, 12. Mangko hancô dak tanyoe, ha? Mak, tak jai teubiet kau? Nyoe mak ka mita bupah biu. Insya Allah ngon izin Allah singoh 12 hai teubiet. Tanyoe-tanyoe hana selera pajoh bu lé. 12 droe hana soe keuneuk peulara nyoe. Nyoe macam jameun jinoe, meuyang lé nong rhot ôk tanyoe. Nyang sidroe meusabu-sabu, nyang sidroe galak judi online, nyang sijih batat inoe hana timang. Meukarat nyoe. Dak ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita. Abdul Muttalib, nyoe Pak. Boleh saya menengok telapak tangan anda? Boleh. Ha. Lagée nyan geukalon tapak tangan Abdul Muttalib, tersenyum pendeta ini. Meutuwah that tuboh gata Abdul Muttalib. Meunurot lôn kalon bak tapak jaroe gata meutuwah, akan lahé sidroe rasul akhir zaman daripada keluarga muna, daripada keturunan muna. Alhamdulillah, kheun Abdul Muttalib. Tapi coba Pak kalon sigoe teuk, geulakée kalon sigoe teuk. Meunan geukalon sigoe teuk, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muttalib, geupeuluk, geupangke. Geukheun Abdul Muttalib, "Pak, keupeue Pak pangke lôn, Pak?" "Meutuwah that gata nyoe. Meutuwah sekali tuboh muna. Masa lahirnya seorang nabi dari keturunan meunan sudah dekat sekali. Ka toe that meutuwah. Nyoe meunyoe kon aneuk gata nyang jeuet keu nabi, paleng teulat cucoe gata akan geuangkat lé Allah sebagai khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi. Watée geukheun nyoe lé peundeta Abdul Muthalib hana inong watée nyan. Ma meunyoe hana inong, peue tapreh cucoe meuaneuk tan. Makanya ibu bapak, watée geupeukawen Abdullah, geupeukawen Abdullah, geumita inong gobnyan sidroe teuk beumeusigoe meukawen ngon Allah. Keupeue? Tujuan Abdul Muthalib hana laén, supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah Abdul Muthalib tiek tambang watée nyan. Lam até kheun peue meunoe, nyoe meunyoe kon aneuk lôn jeuet keu nabi, aneuk Allah, meunyoe kon aneuk Allah, berarti ka pasti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti cucoe lôn, meunyoe kon cucoe lôn, berarti ka aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti ka aneuk Allah. Ah, lagée nyan. Jadi, sesuatu kita menambang, apabila banyak tambang, berkemungkinan besar akan kita dapatkan apa yang kita tambang itu sendiri. Lagée nyan. Jadi dah, Wahail watée nyan geuteurimong cit pinangan daripada Abdul Muthalib. Di Tokopedia Ramadan Ekstra Seru Promo Akbar 33. Semua belanjamu pasti diskon sampai 500 ribu. Ada ratusan fashion raya eksklusif yang bikin lebaranmu makin tampil. Mau Ramadan tenang? Cek Tokopedia sekarang. Meunyoe memang engkau berkeinginan menikah dengan anakku, wahai Abdul Muttalib, kau ingin menjadi menantuku, lo, ka jeuet, saya terima dengan lapang dada, Abdul Muttalib. Alhamdulillah, kheun Abdul Muttalib. Ka jeuet, nyoe ka lagée nyan. Nyoe kiban nyoe, pajan tameubuka acara? Terserah bak gata, Abdul Muttalib. Meunyoe bak lôn, Wahail, tapeusigoe ngon Abdullah ju. Bék tanyoe sabe-sabe ka nuri. Bék tanyoe sabe-sabe untuk peugöt acara. Beungéh gob geutanyoe, sabe-sabe rumoh tanyoe. Jeuet lagée nyan, ka jeuet lagée nyan. Deal, deal. Dah, pulang. Ketika hari yang ditentukan itu sampai, masa disepakati itu datang, maka bak watée nyan ibu bapak intat linto dari kampung Irash ke tempat Wahab, dua droe linto sigoe jak intat. Dua droe linto. Nyang masalah kon dua droe linto nyoe, tapi peucit linto nyan aneuk ngon ayah. Meunyoe na keujadian di Trienggadeng intat linto aneuk sigoe ngon ayah, peue hai rasa? Rasa lôn hana seulamat ureuëng tuha. Anco keunong kheun. Kan leubeh-leubeh ureuëng inong. Jangan tuha kon tapreh lewat aneuk tanyoe, ilée hana nyoe ikarak cit. Pungo, hana malée. Pi linto nyang cak cit. Nyang keu gob kheun ju ilée. Eh? Nyoe ibu bapak ingat, apabila kejadian nyang model lagée nyoe singoh intat linto aneuk sigoe ngon ayah terjadi di gampông tanyoe, ini bukan satu aib. Ini bukan satu celaan. Sudah pernah terjadi ini di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Kalau nyan terjadi inoe umpama jih di Trienggadeng, niet jong até, kheun jong até, mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di Trienggadeng. Keu nyan dong, intat linto sama-sama. Peuék seumangat ureuëng tuha nyang meukawen nyan. Lagée nyan keu pak, pak karak ju. Bék ramé that ureuëng agam nyang hana inong di gampông nyoe. Lagée nyan jih. Berapa banyak laki-laki yang tak mempunyai istri, padahai janda ramé cit di gampông. Padahai peusalah itu ka-tuka tamah. Yo, sabo. Jih, eh. Ayang tanyoe. Entahlah. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Setelah terjadi akad nikah, terjadilah walimah ketika itu. Ka lheueh walimah, adat di Jazirah Arab watée nyan, ibu bapak lôn tuan ban bandum, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Adat di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Kon beda ngon tanyoe di Aceh? Itanyoe kon lhée uroe tinggai rumoh tuan. Meucuco. Seuleuh ngon tanyoe inan. Hana meupikiran sapeue pih. Ka peuet aneuk, hana meupikiran peudong rumoh. Tapi nyoe biuk bang, ya. Nyoe nyang meulintée-meulintée mantong tinggai rumoh tuan, pura-pura hana teudeungoe lé biuk boh. Lôn keuneuk peugah haba ngon tuan awak nyoe siat. Awak nyoe kalon-kalon teuh ho laén lé. Bapak, ibu, para tuan-tuan, para mertua, Dengarlah ungkapan perasaan hati kami seorang menantu. Seubeutôi jih Bapak, kon han kamoe wéh dari rumoh Bapak Ibu. Kon han kamoe minah untuk mita rumoh laén. Niet até luar biasa kamoe han cit inan. Jak peusibuk-sibuk awak nyoe. Tapi peue cit, raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Teukeubie kamoe peutron aneuk ngon cucu awak nyoe jinoe hana tuho kamoe ba. Jadi dang-dang na raseuki kamoe kakak ibu. Dang-dang na raseuki kamoe sibagai meulintée awak nyoe Bapak. Untuk dang-dang kamoe peugöt rumoh, peuizin keuh kamoe tinggai di rumoh Bapak Ibu nyang sithon dua thon teuk. Meusiploh dua ploh thon teuk. Bék yue teubiet-teubiet kamoe bah keu inan. Nyoe ibu-ibu bék yue teubiet-teubiet meulintée. Apabila tayue teubiet meulintée, kemudian meulintée tateupeue hana pat tinggai. Dimé watée nyan geuimé watée nyan inong ngon aneuk nyan. Kemudian lheueh nyan éh idéh dua malam, pumé keu syedara nyoe lhée malam, idéh limong malam, idéh 10 malam. Lam posisi lagée nyoe meulintée tayue tron, itron meulintée, maka zalim kita seorang orang tua terhadap anak kita sendiri. Bék itron, bék itron. Apalagi tayue tron. Bék. Ilôn kon peulaén kuyue tron meulintée lôn teungku lam rumoh teungku. Oh, beuh, oh. Meulintée lôn cit, beuh, oh. Malam meujaga teungku uroe éh. Malam lalée meu'en seulot. Uroe teungeut, cok uroe beudôh, pajoh bu lé nyan éh lom. Ka buntok teungku lagée rimueng ka dalam. Meunyoe lagée nyan teungku jeuet lé yue tron meulintée lôn teungku, han jeuet. Man ka lagée muka rimueng, bak beulagée muka cagée di. Bah inan lé. Bék yue tron. Pancéng-pancéng lôn jeuet. Geutanyoe takeuneuk jak u blang tinggai geutok pintoe jih mantong teungeut. Beudôh ju lakoe nyan, lakoe nyan, beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju. Nyoe mata uroe ka rhot. Nyang maté hana soe kalon kamoe jak u blang. Pancéng-pancéng dong. Ha, ya, bék yue tron. Dah. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, nyoe pura-pura hana dideungoe lé ibu-ibu. Lôn keuneuk peugah haba mangoe meulintée awak nyoe. Adék-adék lôn tuan bandum, tanyoe sidroe meulintée, nyoe lôn asie malam nyoe, lôn mantong tinggai rumoh tuan cit. Tanyoe nyang meulintée nyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan adék tanyoe beusadar bahwa tanyoe nyan ureuëng meunumpang, ureuëng meunumpang beuna utak. Teumike maksud jih. Teumike. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue, bék payah yue bantu. Ya kan? Meunyoe na buet tuan tanyoe atau mak tanyoe bék payah yue. Bantu ju. Nyoe jak likot moh keunan, jak u likot keunan, kalon mak teungoh isundak geusundak u kalon dong. Nyoe model nyoe meulintée nyang paih ngon peuleupeuk u bak kudok takaleueng. Hana utak awak nyoe. Na malée. Bantu. Peugah bak tuan tanyoe. Peugah bak ayah tanyoe. Ya, jeuet lôn sundak, bah inan. Ulôn hana lôn teujeuet peugah lagée nyan teungku bak mak tuan atau ayah tuan lôn. Ho inong tanyoe. Nyoe lé deh. Ka peugah bak ayah kayue peuduek u, kayue peuduek ngon sundak sigoe. Ha kalon teuôt na tupat lé idong. Ha ék taéh rumoh sakét sibuleuen peuet malam nyan. Ka peugah bak ayah bah keubang tukang sundak eunteuk. Nyan ban pabéh kupi lé biôk. Lagée nyan jih. Lagée nyan, jipeumuphom. Lôn teungku kon hantom peureunah geuyue lé yah tuan lôn teungku untuk keureuja teungku kiban. Meunyoe tapreh geuyue lé yah tuan tanyoe, tanyoe meulintée, meulungkée mi hana geuyue tanyoe. Pakon? Geuboh yum tanyoe meulintée lé yah tuan tanyoe. Cuman peucit tanyoe meulintée beuna akai. Nyan maksud jih, beuseumiké. Meunan. Dan ingat lom, boh yum tuan tanyoe. Nyoe meulintée-meulintée, nyang tanyoe piep rukok deh. Nyang tanyoe meusim ahli hisab. Piep rukok. Nyoe ingat, seumasam apapun tanyoe, putôh rukok, nyang rukok tuan bék mat. Nyoe ingat nyan, bék tameukeurajeuen bak rukok tuan inan. Kadang na siteungoh meulintée, nyan dikeunong gulée asam keueung lam gambai teubiet u luwa na rukok yah tuan. Itu jeuet peugah, na sibak na bak budi meulintée. Kon peubagah keumah ita. Ingat ya. Nyang keulhèe, nyoe ingat. Bagi adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Tanyoe ban tawoe sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen. Nyoe beuingat deh. Tanyoe geupeutimang meulintèe barô nyoe lé tuan tanyoe berbeda dengan yang laén. Berbeda. Jauh sekali bedanya. Tanyoe nyang ban-ban tawoe. Meunyoe na si iték lhèe krak ilikot, lhèe krak ilikot nyan, ban lhèe krak geupasot lam talam meuputa nyan. Nah nyan, mak tuan tanyoe ngon sambai u ilikot bajôh bu. Meulapoh-lapoh ilikot idéh. Hana geupajôh nyan, ban lé tumon bu nyang mangat-mangat mandum lam talam tanyoe geupasoe. Ada yang lebih ironisnya toh. Kadang mak tuan tanyoe adék hana geupajôh bu ilée, geupéh talam tanyoe jipeutrôn lé inong tanyoe dari lam kama keudéh bak dapu, barô geupajôh bu. Na apa hana? Ha, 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 ha. Oh, na? Kadang woe-woe aneuk gobnyan sikula, adék inong nyan sikula kheun bak mak-mak, "Mak, deuh ata mak pajôh bu, mak pajôh bu, mak, kheun lé mak, kapreh siat." Na mak boh si iték lhèe krak lam talam bang ka. Jinoe bang ka deungon pajôh bu. Ak teuk ipeutrôn lé kak kah, hanjeuet tapajôh sama-sama. Teuk kadang na leubeh pajôh lé bang ka tapajôh sama-sama. Ingat deh. Ingat, boh nyoe ingat. Talam tanyoe lam kama nyan na ureueng preh ilikot. Nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Bèk tasubé meusiôh-ôh jih nan. Ingat ah. Bèk gara-gara tanyoe malèe linto-linto laén. Nai, bèk enteuk ban tabuka si manok, ban tabuka si iték, ban tabuka udeueng lobster. Oma, ka trép that hawa lôn. Hana pakai sendok canca lé, ngon nyan peuteungoh bum lam pingan bum. Lheueh pajôh bu ka sép droe teuadé lagèe meuruwa droe di teumpat éh. Cok talam lé inong tanyoe geupeutrôn. Keunong pintoe, ting! Pesan GrabCar Hemat sekarang. Sobat hemat buat jalan ke kantor, pergi nongkrong, ke mana-mana paling hemat. Mulai 10.000 plus ekstra cashback. Teudeungoe keudéh bak dapu, kheun lé mak tuan tanyoe bak aneuk, "Ka aneuk kacok pingan, ka geupeutrôn lé kak kah." Mat keu pingan lé inong, ban geupeuduek, ipeuduek lé inong tanyoe. Buka lé mak tuan tanyoe kosong. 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 Nyoe peue nyang meusti geupeugah watèe nyan bak aneuk nyang sedang menanti? Peue nyang meusti geupeugah? Paleng nyang bisa geukheun watèe nyan, "Hana lé droeneuh. Kok that lôt bang kah kuah nyan? Le mak bu habéh ipajôh." Tapi lam até jih na, "Oh, that meujahanam ipajôh." Kiban itu mu'uet lagèe naga tu mu'uet hana tinggai. Eh kan? Mak tuan nyoe. Maka jikon lagèe nyan jih. Aturan kembali pulang kita ke rumah mertua, sigohlom tawoe rumoh mak tuan pajôh bu ilèe rumoh biôh. Bèk inan tajamak takhir. Nyan kon teumpat jamak inan. Pajôh bu di rumoh biôh ilèe. Eh, ji. Maka jameun-jameun dilèe na peunganjôi. Na, inoe na peunganjôi? Hana. Nyang peungon-peungon linto woe malam na. Awak inong biasa nyang ka tuha. Na. Ha, nyan peunganjôi nyan keupeue? Nèk tanyoe dilèe geupeugöt aturan na peunganjôi untuk mengajarkan linto ék rumoh barô. Watèe deungon pajôh bu watèe nyan kon geucok nyan pingan, geucok keu pingan tanyoe geupeuduek ikeue tanyoe. Kemudian, bu nyang na lam mangkok nyan geubagi lhèe lé peunganjôi. Nyan malam phôn lagèe nyan, geubagi lhèe lé peunganjôi. Saboh bagi keu tanyoe, saboh bagi keu inong tanyoe. Walaupun inong hana pajôh bu watèe nyan, nyoe nyang saboh bagi teuk mantong lam mangkok ho, nyang kon untuk mamah. Nyan untuk bak dapu, teungoh geudidik tanyoe. Mah hana trok geupeugah lé peunganjôi, "Nyoe ata kah, nyoe ata inong kah, nyoe bèk kakarat lé ata bak dapu." Hana trok keunan tanyoe beumuphom. Meunan. Maka undang-undang pajôh bu rumoh mak tuan, tanyoe awak barô-barô, meunyoe na teumon bu nyang agak meulaén biôh, si iték lhèe krèk, cok sikrèk. Cit dua krak teungku kiban, cok sikrak. Cit sikrak teungku nyang na kiban, bèk cok cukai-cukai nong. Cit nyan aturan ni. Dan nyoe ibu-ibu ingat cit. Kalian sekarang kecil-kecil, muda-muda sekali udah punya menantu kalian. Ayo. Tapeutimang meulintèe nyoe, ibu bapak, nyoe beuingat. Nyoe beuingat. Kadang-kadang teuk bèk sampai weueh, bèk jeuet keu weueh até nyoe keu meulintèe. Ijih na tumon bu nyang pantang taboh dalam talam meulintèe barô. Teuk bèk jeuet keu weueh até nyoe. Maka ureueng tuha dilèe geupeurunoe tanyoe nyan. Toh nyang pantang tunggu. Gulèe cu, bèk boh. Turi cu. Turi. Nyang tapiep-piep nyan. Geunan na. Nyan bèk boh. Eunteuk hana geupajoh lé linto, weueh até tanyoe. Alah hai neuk hana ipajoh lé lakoe kah biôk neuk teutak jaroe-jaroe bak mak tak cu, hana geupajoh biôk, mak tunda u. Kon hana geupajoh, han geuteujeuet piep. Sui buh ikheun sigoe-goe. Hai teujeuet. Meunyoe meulintèe barô bèk boh nyan. Ha, meunyoe meulintèe ka 5 thôn 8 thôn, meunyoe meulintèe nyoe ka 5 thôn 8 thôn di rumoh, peue cu aneuk batèe jih dah ruboh. Lagèe nyan jih. Nah, ya. Ijeuem pih trép dah ijak. Gohlom lahé Nabi nyoe. Kembali kita ke persoalan dasar, hana peue takalak lé na. Woe tanyoe bak sot. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, Abdul Muttalib geupuwoe Halah u kota Mekah. Abdullah geupuwoe Aminah u gampông Iraj. Cit ka na rumoh geuseudiakan oleh Abdul Muttalib untuk anak beliau, yaitu Abdullah nyoe. Nah. Watèe ka geupuwoe Aminah dari rumoh Wahab keu kota Mekah, yaitu keu gampông Iraj, geukheun dalam kitab Nurul Mustafa, bu bapak tuan ban bandum na geukheun cit dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keu ibu bapak mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab nyoe keuh mula pertama berpindahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan pun, ibu bapak dan ban bandum, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Allah peudeuh leubeh Nabi tanyoe malam nyan. Rot na geupeudeuh binatang-binatang nyang milék Quraisy ketika itu, dari malam Jumat sampai siang Jumat nyan, bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Nyoe na geukheun lam kitab Al-Barzanji, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fashil alsunil Arabiyyah." Binatang pemeliharaan-pemeliharaan Quraisy, yaitu berbicara, membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, tentang dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah marit bahasa Arab, kemudian keledai bahasa Arab, kemudian lheueh nyan leumo bahasa Arab, kaméng bahasa Arab, marit bahasa Arab awaknyan dari malam Jumat sampai siang nyan. Ma ureueng Arab hana geuteupeue, Teungku, hana geuteupeue, unta marit bahasa Arab, Teungku, geuteupeue. Na deuh geudeungoe, geudeungoe. Ma hana teukeujot ureueng Arab watèe unta marit bahasa Arab, teukeujot keuh. Saban lagèe tanyoe, bang. Leumo tanyoe peugah haba bahasa Aceh, teukeujot kan? Nyut, nyut. Cobain pakai Sensodyne. Dan ternyata hasilnya, wow. Lagèe nyan keuh ureueng Arab. Geutanyoe tacok eumpeuen leumo, tabasoe lam guni, taintak bak ue. Musém padé tu, bang, hanjeuet lheueh. Taintak bak ue, lagèe nyan taseumpom guni nyang eumpeuen lam nyan, ijeungeuk ju leumo agam dari lam umpung, dari lam ue. Teulat that, bang. Meunyoe nyoe ikheun lé leumo, tadong dong inan. Seulop han tateumé cok. Lagèe nyoe cit di Arab. Teukeujot awaknyan. Unta marit ngon leumo. Sekarang Muhammad sudah berada dalam kandungan ibunda tercintanya Siti Aminah. Itu demi Ka'bah. Demi Tuhan yang memiliki Ka'bah, dia itu adalah sirajan wa munira, menjadi lampu penerang di kemudian hari bagi umatnya. Oh, nyan marit unta, katanya. Teubeutôi jih, bang, nyang teubeutôi jih. Kalau tatem peualôh-alôh, kalau tabaca lam kitab Bada'i'idz Zuhur, itu karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, sebenarnya binatang nyoe dilée cit jeuet peugah haba, bang, layaknya manusia berbicara. Dilée binatang nyan bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Sigohlom saboh leumo mirah Jipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam, bak watée nyan ibu bapak, binatang nyan jeuet peugah haba layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandainya bak watée nyan leumo nyoe hana jipeuweueh até Nabi Adam, sungguh sampai sekarang binatang masih bisa berbicara layaknya daerah bahasa dia yang dia tinggalkan. Nyoe meunyoe bahasa meunyoe Aceh Pidie nyoe, kaméng, keubeue, bui, asée. Bahasa Aceh. Meunyoe daerah kamoe di Labuhan Haji, jeuet dua boh bahasa, bahasa Aceh ngon bahasa Jamé. Ma meunyoe bui mantong jeuet bahasa, gét buet. Igob seumayang Jumaat, tanyoe mantong i lampôh. Piep rukok i jambo, teubiet bui, kalon tanyoe hana Jumaat uroe nyoe bang. Ku hancur tanyoe ah. Tapi kenapa binatang sekarang tak bisa lagi berbicara layaknya manusia berbicara? Ternyata ibu bapak, Allah marah kepada binatang. Pakon? Karena saboh leumo watée nyan jipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam. Tacerita nyan biôh. Baik. Oh, cerita kata peutaba, takheun ju. Kinyoe, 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 kinyoe. Di ketika Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa diturunkan oleh Allah dari surga ke permukaan bumoe, di likot Nabi Adam ngon Siti Hawa nyan geupeutron lé Allah dua boh binatang surga. Yo, uleue merak. Nyan uleue nyang takalon-kalon jinoe bang, nyang lam blang, uleue nyang lam uteuen, uleue nyang lam tamak. Nyan uleue nyan seubeutôi kon binatang donya nyan. Uleue nyan binatang surga. Merak nyang takalon. Nyang takalon-kalon bak YouTube nyang ipeukumang iku lagak. Nyan merak nyan kon binatang dunia. Dia itu binatang surga. Kenapa merak diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe? Ternyata ibu bapak, karena merak jeuet keu cuak watée nyan. Jeuet keu cuak. Kenapa ular diturunkan oleh Allah ke permukaan bumoe nyoe? Karena ularlah yang berhasil memasukkan iblis ke dalam surga untuk yang kedua kalinya. Sebab meunoe, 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 saudara. Watée Allah geuciptakan Nabi Adam, malaikat geuyue sujud bak Nabi Adam lé Allah Taala. Malaikat sujud. Sujudnya bukan lagée sujud lam seumayang, cuma menundukkan kepala meunoe. Óh lheueh nyan geuyue sujud lé Allah Iblis. Iblis, lôn ya Allah, usjud li Adam. Sujud gata bak Adam, Iblis. Kheun lé Iblis watée nyan sujud bak Adam, ya Allah. Jih nyoe, ya Allah, hana cocok lôn sujud bak Adam, ya Allah. Pakon hana cocok? Adam adék leting lôn, lôn bang leting Adam. Pane mungken bang leting sujud bak adék leting? Saya dari api, Adam dari tanah. Masa api sujud kepada tanah? Tak level, ya Allah. Na indah sagai kata jih. Oh, kheun Allah Taala, sombong kah Iblis. Izhab ya mal'un. Teubiet kah dari dalam surga Allah nyoe. Dalam surga lôn. Teubiet, teubiet. Watée nyan diusirlah Iblis dari dalam surga. Jadi kon ka teubiet Iblis dari dalam surga. Pajan didaya Nabi Adam. Watée ka teubiet nyan, nyang peutamong kedua kalinya ibu bapak, itulah ular. Gét nyan, watée ka teubiet Iblis dari dalam surga, Iblis tidak ke mana-mana ketika itu, melainkan berdiri di pintu surga sebelah luar, mencari kesempatan dan menanti kesempatan untuk dia bisa masuk kembali. Idong Iblis bak binéh pintoe blah luwa inan selama 500 tahun. 500 thon. Bukan waktu yang sebentar. Tapi Iblis cukup sabar untuk menanti kesempatan itu tiba. Sebab kan, watée ka iteubiet Iblis dari dalam surga, watée nyan ka diusie Iblis dari dalam surga, ka geuusie lé Allah Taala Iblis dari dalam surga. Iblis, pintoe surga dijaga ketat oleh Allah dengan malaikat Allah. Iblis bék an jitamong dalam surga, ijeungeuk hana bisa lé. Gét nyan ijeungeuk lé Iblis lam syeuruga lagée nyoe rot pintoe, kheun lé malaikat ka jeungeuk nyoe kutapih jumoh ka tu. Payah geusé Iblis. Akhirnya ibu bapak, 500 tahun berlalu, Iblis berdiri di sana menanti kesempatannya. Ngon izin Allah, ngon iradah Allah, nyoe keuh nyoe keuheundak daripada Allah, skenario Allah Taala, ya. Meurak teungoh po-po dari dalam surga, teungoh po-po, teungoh po-po, meutaju u luwa. Roh meuteubiet u luwa. Iblis inan. Kalon lé Iblis meurak, wow, pucuk dicinta ulam pun tiba. Oi ju. Meurak, kheun lé Iblih. Ikalon lé Meurak. Kah bli? Heeh. Peue? Nolé. Jak Meurak keunan bak Iblih. Apa Iblis? Meurak. Lôn lakée bantu bak kah jeuet Meurak. Bantu peue? Kah tulông lôn Meurak untuk lôn peutamong lam syeuruga untuk yang terakhir kalinya. Hawa that lôn keuneuk kalon syeuruga yang terakhir. Mungkin lheueh nyoe lôn kalon syeuruga untuk selama-lamanya. Kheun lé Meurak watée nyan, "Lakée meuáh bli. Lakée meuáh. Meunyoe nyan, hana kubantu kah. Hana kudoa-doa bantu kah." Bék lagée nyan Meurak, tabantu lôn Meurak. 500 tahun sudah aku berdiri di sini untuk menunggu kesempatan ini. Tabantu lôn Meurak. Hai lôn. Meurak. Tabantu lôn Meurak. Meurak nyoe bagaih weueh. Meurak nyoe bagaih weueh. Kheun lé Meurak watée nyan. Geuh nyoe bli, kon han kutem bantu kah. Hana kutu'oh cara bantu kah. Peulaén ayo kiban cara kubantu kah. Kusöm kah lam sayeuep lé, sipak lé malaikat meutabu sayeuep lôn. Cara bantu malaikat amai dak hana. Lôn hana bisa lôn bantu kah. Kheun lé Iblih, kalau kah Meurak hana bisa kah bantu lôn, soe cit laén nyang bisa bantu lôn? Meurak ingin lepas tangan ketika itu. Ikheun lé Meurak, rasa lôn Iblis, uleue bisa dibantu kah? Kalau ka lagée nyan tatamong lam syeuruga Meurak, peugah bak uleue siat, lôn preh jih inoe di luwa. Akhirnya, datanglah Meurak kepada ular. Binatang yang paling lagak dalam surga itu, ibu bapak, ular. Binatang yang paling disegani di surga itu ular. Lagak that uleue lam syeuruga. Uleue lam syeuruga pakai kula kama. Nyang lagée pakai lé dara barô jinoe na. Na dara barô kana pakai kula kama kan? Nyan uleue pakai dilée. Di Tokopedia Ramadan Ekstra Seru Promo Akbar 3-3. Semua belanjamu pasti diskon sampai 500 ribu. Ada ratusan fashion raya eksklusif yang bikin lebaranmu makin tampil. Mau Ramadan tenang? Cek Tokopedia sekarang. Man jinoe pakon bak ureuëng teungku. Hana ipakai lé uleue, tapakai nyoe. Pakai kula kama uleue, lagak. Kemudian matanya terbuat daripada merah delima. Uleue lam syeuruga na sayeuep terbuat daripada zabarjud permata hijau. Ular lam syeuruga na gaki terbuat daripada emas dan perak. Uleue lam syeuruga pakai sisek, sisek terbuat daripada mutiara, mutiara surga. Uleue lam syeuruga pakai meuiku cit, meuiku, trok jinoe meuiku. Nah, ya. Trok uleue keunan, trok na Meurak keunan. Uleue. Na jamé ata kah i luwa jih. Trok. Kalon keudroe. Akhirnya ibu bapak ular keluar, uleue kon panyang. Sikan badan u luwa, sikan badan u dalam. Baik kalau Iblih. Kah bli. Apa? Ini lu. Slow dak Iblih? Tabantu lôn uleue. Bantu peue? Ka peutamong lam syeuruga untuk yang terakhir kalinya. Hawa lôn keuneuk kalon syeuruga yang terakhir. Tulông uleue, tulông. Bantu lôn peutamong lam syeuruga siat. Langsung spontan ular menjawab, "Ha ék lôn." Inan keu Iblih mulai menciptakan trik rayuannya. Ular, inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Di ketika temannya membutuhkan bantuan, lakée bantu bak gata ketika lôn terasing dan tersisih. Di ketika lôn ka lagée nyoe peuduek syeuruga banci keu lôn, Allah murka keu lôn, lôn meurumpok ngon gata lôn lakée bantu, biôk sagai ulôn peutamong lam syeuruga mantong ék nan mantong ulôn. Ha ék lôn tajaweueb ulôn. Inikah jawaban seorang teman yang setia, ular? Takkah kau ingat watée tanyoe mantong-mantong lam syeuruga dia sama-sama? Kau pernah menengokku, aku juga pernah menengokmu. Kau pernah tegur sapa denganku, aku juga pernah berbicara denganmu. Ketika aku tersisih, terasing lagée nyoe ulôn, lôn lakée bantu bak gata ulôn. Han tatem bantu lôn meubiôk ulôn. Carông that meurayu Iblih, bang. Makanya carông-carông meurayu jinoe nyang keujai seutôt. Iblih nyan. Meuolah carông that Iblih. Ai, di donya na cit nyang carông meuolah. I uleue bagaih weueh cit. Bai deungoe lagèe nyan, ikheun lé Iblih, ikheun lé ulôn kon lagèe nyan, Blih. Lôn nyoe masalah, kon masalah setia ngon setia. Nyoe oh hana lôn tu'oh cara bantu kah. Hana bisa lôn bantu kah, cit hana kutu'oh cara bantu kah. Itu ot lé Iblih. Meunyoe katem bantu lôn uleue, lôn tu'oh pakri cara ka bantu lôn. Kiban? Hah bah. Yue hah keu babah uleue watèe nyan. Bersembunyilah iblis di antara dua taring ular nyan. Mulai dari sinan keu ibu bapak uleue nyan na bisa ai. Awai tak berbisa. Karena membantu iblis masuk ke surga. Lagèe nyan dimumat Iblih bak taring ular, ditutup mulut ular, atrek ular ke dalam, ngon izin Allah, ngon iradah dan kehendak Allah bang. Malaikat terkelabu nyang na bak watèe nyan di pintu surga. Akhirnya meuteumé tamong Nabi Iblih u dalam surga, meuteumé di daya Nabi Adam dan Siti Hawa. Nan ijak Iblih bak Siti Hawa. Oh, Nabi Adam. Nabi Adam cit teungoh JJS watèe nyan, jalan-jalan sore. Ngon Siti Hawa. Lôn lé cantik bang kan, cantik bang kan, ni keulewa cantik, ni keuneuk Nabi Adam. Buah apa bang yang nggak dikasih makan oleh Allah Ta'ala itu bang? Buah khuldi. Mana buahnya bang? Ah, ujong jih. Boleh kita tengok bang. Lanjut. Geupeutoe, tak peutoe, han geubi lé Allah Ta'ala. Peulom, ya, kalau kena beutôi. Bang, nengok aja bang. Peunasaran ureueng inong nyoe laén. Meunyoe hana iteumé kalon, maté hai deungoe ni. Trok jinoe lagèe nyan. Tengok aja bang lah, ayolah bang, tengok bang, tengok bang. Nena, Iblih cit yue bak nyan. Angkatlah. Kheun Nabi Adam, "Ya tengok ya, tengok ya, tengok ya, jangan pegang ya, jangan pegang ya." Oke bang, nengok bang. Sampai ke bawah pohon khuldi ketika itu ibu, cantik sekali buah pohon khuldi itu. Kalon lé Siti Hawa, mak lagak dak kau bang, cantik kali bang, kan boleh bang adik pegang bentar bang. Kamat. Bèk kamat. Kalon lé Nabi Adam watèe nyan Iblih inan. Teumanung tong Iblih lagèe mi keunong puréh nah. Kheun Nabi Adam, "Kah Blih?" "Oh, oh." "Pakon?" "Teuingat lôn keu naseb kah Adam. Ka naseb lôn lagèe nyoe teungoh lôn ingat kiban cara gata beuseulamat, han kutu'oh cara nyoe Adam." "Pakon?" "Adam, nyang han geubi pajoh lé Allah Ta'ala boh khuldi Adam nyoe." Nyoe. Na tatukon Adam, kenapa Allah tak membiarkan engkau memakan khuldi? Hana. Lôn peukoh han geubi pajoh, hana kupajoh. Dan makna khuldi itu Adam khulud kekal. Siapa yang memakan buah khuldi, dia akan kekal di surga. Iblih dimarit ngon Nabi Adam. Dipeudeungoe bak Siti Hawa. Sebab nyang bagaih teugiur ureueng inong. Adam hai patéh, han geupatéh Adam. Aneh. Lôn meusumpah demi Allah Adam, lôn peunaseuhat nyang beutôi. Hawa deungoe bèk-bèk keumaté. Terpancing Siti Hawa ketika itu. Maka inong nyoe bagaih dipancing hi. Nyoe lagèe gampông nyoe nyang cok simpan pinjam inong peue agam. Inong. Mudah dipancing. Ini kak ambillah kak 1 juta kak, nanti habis-habis belanja kakak itu kan dapat 20 ribu, nanti kakak tutuplah sehari-hari itu kan ada uang kak 20, 15 ribu per hari, kan gak banyak kak. Ambillah kak 1 juta, jadi pas kak 200. Aneuk bi lé bang kah, antum tubuh lé bang kah. Nah, jangan kasih tahu sama abang kak, uang 1 juta tu apalah masih abang pula kak. Hei, galon wi uneun teke. Ha. Pai hana ngon tôp, lhèe uroe. Trok awak simpan pinjam u rumoh, iteubiet u likot. Nyang na tinggai cit tanyoe na lakoe. Assalamualaikum. Salam, takalon ureueng pakai tah-tah. Kakak ada, bang? Keupeue kah inong lôn? Kakak ada ambil uang, bang, simpan pinjam, bang. Ini tutup, belum tutup kakak udah 3 hari. Kakak lau likot pintu dapur je kada, ha? Aleh hoi badeh ho. Itanyoe daripada malée kok tanyoe tu. Cepat terpengaruh kalian perempuan. Maka sales-sales nyoe jok kalon teumpat kue. Sales-sales nyoe jok kalon nyang tamong-tamong lam gampông. Kon untuk awak inong mandum, eh? Nyang tika ambal, kemudian le nyan, oh, nyang teumpat peugöt kue, open, kosmos. Kon awak inong mandum, ya? Itanyoe agam ada peureumeun, kok hana ureueng nyang sadar-sadar, imè catok, mè pa, hana kan? Hana. Teupeue lé awaknyan agam hana peue tapeue jih dak. Ci inong nyang mangat. Ni cantik ni, Kak, bahannya stainless, Kak. Kalau kita masak gulai sini, Kak, kan ndak basi dia, Kak. Oh, bèk lalé inong. Boleh kredit, Dek? Boleh, Kak. Meutamon. Au, awak nyoe. Awak nyoe nyang cok kamoe nyang jra lé nyan. Nah, nah, ya. Abang, kheun lé Siti Hawa watèe nyan Bang Dam. Kadang, oh, Bang Dam han. Tapajoh jubah kuldi mangat keukai lôn han teubiet inoe, Bang. Kheun lé Nabi Adam, ka iem kah? Nyoe urusan agam. Teungoh peugah-peugah haba Iblih ngon Nabi Adam, Siti Hawa langsung memetik kuldi, langsung menelan dan memakannya. Langsung jatuh ke perut Siti Hawa. Jeuet keu es kopel. Maka ureueng inong na es kopel. Es kopel nyan ibu bapak nyang kon darah haid. Maka peugah es kopel mangat bèk gata ara. Meu es kopel keu ureueng inong. Dasar darah haid pada seorang perempuan daripada buah kuldi yang dimakan oleh Siti Hawa. Makanya, ketika seseorang sampai bulan, ya kan? Ketika sidroe ureueng datang bulan, dia haid, mau dia membaca, "Alhamdulillah yang ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin," maka haidnya itu menjadi kafarah bagi dia, menggugurkan dosa-dosa nyang na bak sidroe ureueng inong. Akhirnya, karena memakan itu berdosa, keluar berarti mupaha, ampun desya. Apa Bapak Ibu teman-teman dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah. Nyang geupajoh lé Siti Hawa, meuteuploh teuk bajèe Siti Hawa, teuploh pakaian Siti Hawa, teuploh mahkota Siti Hawa. Penyesalan yang luar biasa timbul ketika itu. Bak watèe nyan keuh Siti Hawa mengadu kepada Nabi Adam, "Bang Dam, na di yo, Bang. Lôn lôn bumoe lé Allah Taala pakik." Kheun lé Nabi Adam, "Ka lôn peugah bak ka bèk kapajoh nyan cit ka karap. Nyoe kiban nyoe?" "Bang, nyoe thon lôn keudéh u bumoe, Bang, sidroe lôn ikat pacat teuh kalon, Bang, hana ngon idéh, Bang." Didorong rasa kasih sayangnya Nabi Adam kepada Siti Hawa, karena terlalu cintanya kepada Siti Hawa, lupa Nabi Adam bahwa buah kuldi itu buah larangan ketika itu. Langsung Adam memetik kuldi, memakan buah kuldi. Geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Adam ka ipajoh cit." "Kiban, ya Allah?" "Mat takue Adam." Geumat keu takue Nabi Adam. Meuteun keu boh kuldi nyoe bak takue Nabi Adam seulama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok bak tanyoe agam. Maka tanyoe agam na aneuk tok. Nyoe, nyoe tok nyoe. Nyoe aneuk khuldi, aneuk khulud. Ha, nyoe, nyoe, nyoe. Jadi meunyoe rayeuk ureueng, rayeuk aneuk tok, ubit ureueng, ubit aneuk tok, nyoe. Maka hana mungkin bée lôn, bée nyoe aneuk tok. Ha, lagèe nagée ai. Nyoe aneuk tok. Inong na aneuk tok, han ka bée uet. Untông geumat lé malaikat Jibril. Meunyoe hana geumat kakak ibu, kamoe agam meu-es kopel jih. Oh ya Allah ya Karim. Allah geuteupeue, kalau inong na es kopel, agam na es kopel, akan hancur satu rumah tangga di masa yang akan datang. Hancur. Jinoe meunyoe tanyoe meu-es kopel, Bang, inong meu-es kopel. Tanggai 1 iphôn ju inong ini. Tanggai 15 ipiôh. Malam tanggai 16 ka tanyoe mah. Trok tanggai 30. Buleuen ukeue lagèe nyan lom. Maé seulamat. Nyoe kon takheun bak inong nyoe ka kawoe ju mak kah, ka kuwoe mak kah. Hana jeulaih kah? Hana jeulaih. Beutôi kon inong hana jeulaih, tanyoe hana pat. Tapi Allah tahu kalau Adam na es kopel, dia nanti juga akan hancur ke rumah tangga di masa yang akan datang. Bukankah Adam diciptakan dengan Siti Hawa akan menjadi khalifah di permukaan bumoe nyoe untuk memperbanyak garis keturunan? Untuk supaya Allah geupeuturi droe geuh nyan bak, yaitu bak hamba Allah. Akhirnya ibu bapak, turunlah Nabi Adam dan Siti Hawa ke permukaan bumoe. Di likot nyan, tron keuh watèe nyan uleue. Tron meurak, meurak watèe nyan ibu bapak, nyang mutiara na bak iku watèe nyan geupeulurôh lé Allah dalam syurga. Tron ngon bulèe tok meurak keunoe dalam syurga, u dalam donya. Maka na mantong bekas mutiara bak iku meurak. Itu dulu mutiara asli dalam syurga Allah. Uleue, watèe geupeutron keunoe u bumoe lé Allah Taala, tercabut mahkotanya. Kemudian lheueh nyan tercabut merah delima, teusuet gaki, teusuet sayeuep, teusuet mutiara. Ngon badan bulat watèe nyan uleue tron keunoe u bumoe. Gaki tan, sayeuep tan, igulé-gulé uleue lam padang pasir sarang dimoe watèe nyan. Sambil menangis. Oh, nah, kubantu itu. Lagi paléh. Keu nyoe lôn toh kan, Allah, hai kheun lé uleue. Mak, oh lagèe nyan imoe uleue dan nyan teungku, mak, pak kuteupeu na lôn inan. Pakon cit lagèe nyan teungku peugèt, nyan carông lôn. Jeuet awak nyoe, mo teuh awak nyoe nyoe. Ngon kudeungoe lom, bèk lé tapeutanyong teungoh malam, oh. Deungoe lom. Cuba lé. Teungoh imoe-moe uleue watèe dalam padang pasir, sedang menangis-menangis ular di padang pasir, datanglah iblis menjenguk ular. Trok cit Iblih jak kalon uleue. Tapi jiôh idong, takot icatok lé uleue. Ikheun lé Iblih watèe nyan, "Uleue." Ban dikalon lé uleue Iblih kalau bahasa tanyoe, "Aku peugah baka ik tulông ka kakak ik ka lagèe nyoe untung la cit salah ka." Ikheun lé Iblih watèe nyan, "Uleue beuseulô, uleue beuseulô." Seulô pakik lagèe nyoe, gaki tan sayeuep tan meugulée-gulée, kah oma ka kapo keudeh ka teubiet keunoe. Gadôh inoe ka teubiet keudeh, lagèe lôn kibang tong. Slow, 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 slow. Tenangkan, tarik napas dalam-dalam. Nah, coba dengar baik-baik dulu. Deungoe keu kheun Iblih watèe nyan, geunyoe kheun lé Iblih, "Uleue, kah ka berhasil kah bantu lôn uleue, maka lôn balah jasa kah nyang ka kadah kah jok bak lôn." Uroe nyoe uleue, lôn lamar kah untuk jeuet keu inong lôn. Maka jih istri pertama ular, istri pertama iblis di dunia adalah ular. Ada riwayat ureueng lagèe nyan. Iblih watèe trôn keunoe u bumoe phon jimeukawen Iblih nyang keu ngon uleue. "Ular, kulamar kau sebagai istriku. Maukah kau menikah denganku?" Seungab uleue. Kira meunyoe teungoh beungèh laju meukawen seungab gob. Ngab uleue. Kheun lé uleue lom, "Hei Iblih, uleue, tatem meukawen ngon lôn peuhan?" Barô ilangak uleue, itangah uleue ateueh Iblih. "Dah hana kutem dak ho kujak oh." Berarti oh. Akhé meukawen keuh uleue watèe nyan ngon Iblih. Padit jeulamé teungku, lakèe meu'ah lôn hana inan watèe nyan. Dari duek jeulamé. Dah ya. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih, lahé keuh boh uleue watèe nyan nyang berayahkan Iblis empat biji. Peuet boh. Icok keuh lé Iblih boh uleue nyoe bunoe. Ha, jak peuduek di sipreue-sipreue. Ya. Dek le nyoe basa tanyoe, kheun lé Iblih. Inong jih, "Ada apa Bang Blis? Ini telur abang ambil ya. Mau dibawa ke mana abang?" "Mau abang siprak-siprak, sipreuk-sipreuk." Sipreuk, bahasa Indonesia apa? Bahasa Indonesia apa sipreuk? Angkeu siprak. Mau abang siprak-siprak. Ah. Akhirnya ibu bapak droe ban bandum, keu-keu lé uleue watèe nyan. "Ya adalah bang, terserah abang lah bang. Itu telur kita bang, anak-anak kita nantinya mau abang ke mana, terserah abang, mau abang ke bawa ke mana, serah lah bang lah." Ah, kheun lé Iblih watèe nyan. Kheun lé uleue bak Iblih. Oke deh. Ah, icok keuh boh uleue nyoe lé Iblih, dipeuduek di timur satu, di barat satu, di utara satu, dan di selatan satu. Di empat arah penjuru angin. Céh keuh boh uleue nyoe watèe nyan. Cis, cis, céh, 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 cis. Céh keuh boh uleue nyoe watèe nyan. Menjadilah raja syaitan di empat arah penjuru angin. Céh nyan. Maka jih tanyoe umat manusia, aneuk cucoe Nabi Adam, khususnya umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan di empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, dari keue, kami akan goda mereka dari depan. Bila depan tak bisa, wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang. Belakang hana bisa, wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kanan mereka. Kanan hana bisa, wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kiri mereka. Empat arah penjuru angin, syaitan tak pernah berhenti, bang, ibu, budaya tanya. Nyoe beuingat beugiat. Kon di luwa seumayang, lam seumayang iteumé ilanya tanyoe lé Iblih. Ka tatem seumayang, ipeumeu'en até. Seumayang tanyoe inoe, di gadeng, até lam-lam leumo. Ya, até keudeh, até keunoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, beukelam leumo hana iwoe, Pak, ipiôh. Biasa bak umpung tijih enteuk lôn seumayang kuat teutôt nyan ju ilée. Maliki yaumiddin, iya, kana meunyoe hana inan teuh berarti bak umpung teuh jih. Meunyoe hana inan teuh berarti bak umpung teuh jih. Meunyoe teukeudi bandum hana teuh bak telepon keudeh. Meunyoe hana cit teuh berarti ka keuh hana lé, ya Allah, Tuhanku beuna keuh. Nyan Fatihah baca aju, até aju. Kadang-kadang na nyang tuwoe Fatihah habéh, oh, mak, kalau waladdallin kau, amin. Inong laén lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lalu kumanoe tu kubuet bajée, kemudian lalu kucok bajée lam uroe tu kucok biu, kemudian kumanoe manok miet, nanti baru kujok umpeuen manok biu, lalu kujok umpeuen manok tu kuplah kayée biu, kemudian lheueh nyan tu baru kumanoe lôn, lalu kumanoe lôn tu kuat kalau aneuk miet. Cok aneuk miet, manoe teuka maghrib, lheueh maghrib tu baru tu lôn duek siat nyoe, hana mungkin ambil laén, peuduek bu jibiu ilée tu malam tak payah lôn peuduek bu. Nyan habéh, habéh. Pokok jih reuncana meutamong lam seumayang. Nyan soe peumeu'en? Syaitan. Na nyang tanyong, na nyang pertanyaan, na nyang lam seumayang tanya jawab na. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ija lam uroe. Rahmanirrahim. Ujeuen kadang, oh, nyoe ujeuen tapi basah. Yaumiddin, ya, kana tapi tang hana ujeuen, mantong dia uroe. Ijih tanyong, ijih jaweueb. Aneh kan? Nyan ka tukang peumaén membolak-balikkan hati kita. Syaitan yang diperintahkan oleh rajanya itu iblis laknatillah alaih. Syaitan tak membiarkan kita ibu bapak hilap langkah. Nah. Watée mupake ngon inong, na jroh syaitan. Nah. Bak soe nyang paleng rayeuk syaitan? Bak agam. Pi kalon cit lé syaitan lé agam model tu. Meunyoe agam beuo-beuo seuiet, nyan hana rayeuk lé syaitan ni. Nyang seulon dong, nyang bak inong rayeuk. Tapi meunyoe agam bingkeng, badan besar, kemudian perawakan tinggi, nyan rayeuk ya. Teunak lé inong tanyoe, isah jeulatih tanyoe, dub nan ka jeuet keu lakoe kamoe mita uroe malam ka jak. Hana ka peuduli mak kah, hana ka peuduli adék kah, keu jih kamoe mita beuteunang jih lagée nyan, teunak kah, ka tampa ju tigo. Inan geutanyoe kadang-kadang tamat keulipek bajée inong, gadôh gaséh sayang tanyoe bak inong, tapatéh syaitan tanyoe gulubu. Meutabu gigoe inong tanyoe inan. Kheun lé inong tanyoe mak meutabu bang. Ya kan? Gadôh gaséh sayang. Pakon? Karena mematuhi perintah syaitan. Ye, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah. Syaitan tak membiarkan kita. Dah tahu bak sot, nyoe cerita pakon binatang na cara marit lé. Nyoe ka bak iblih, tapi napa tu? Kon trôn Nabi Adam keunoe u bumoe. Nabi Adam trôn keunoe u bumoe, bang, lapar beliau itu, hana deuk-deuk Nabi Adam selama 40 thôn. 40 tahun Nabi Adam berada di dunia, sebiji pun Nabi Adam tak pernah makan, seteguk air pun beliau tak pernah minum. Lewat daripada 40 thôn, inan keuh mulai deuk Nabi Adam. Adam hana geuteupeue nyan deuk. Pruet peudeh, até peudeh, pruet sakét. Gulé-gulé Nabi Adam pakon peudeh that até, gulé-gulé Nabi Adam. Trôn Jibril, trôn Jibril. Pakon Adam? Jibril, pakon sakét that pruet lôn, peudeh that até lôn Jibril. Oh, kheun lé Jibril. Nyan deuk Adam. Deuk nyan peue Jibril? Deuk itu lapar Adam. Lapar nyan kiban, lapar nyan keuh deuk. Berarti deuk nyan keuh lapar. Jadi kiban cit Jibril lo, nyan dam barô gadôh pajoh. Peue lom pajoh, peue-peue nyang jeuet keu pajoh. Roti-roti nyan. Jadi kiban lom pajoh ruti, hana ruti nyoe. Oh, pulai lé. Mah hana bijéh. Ah, tunggu di sini. Akhirnya ibu bapak naiklah malaikat Jibril ke surga, dibawalah turun segenggam biji gandum. Saboh riwayat bijéh gandum. Nyan bijéh phon geupeutrôn lé malaikat Jibril. Geujok bak Nabi Adam. Nyoe Dam, pula. Kiban cara lôn pula Jibril? Tabu. Kiban cara lôn tabu Jibril, nyoe tanoh kreueh that mantong nyoe. Meu-u. Dengan apa saya u Jibril? Ngon peue lôn meu-u? Apa nyang na lé? Naiklah Jibril ke surga, geupeutrôn keu watée nyan dua boh leumo lé malaikat Jibril. Leumo putéh saboh, leumo mirah saboh. Nyan keuh nyan dasar leumo lam donya. Maka jinoe bang, na leumo mirah, na leumo, ma leumo itam ma pané nyan lheueh pané, ma teubiet leumo itam ma nyan hana nyan na. Ayo. Teungoh geumeu-u-meu-u Nabi Adam dengan lembu merah. Watée nyan keu ibu bapak, ibu hakai leumo watée nyan. Jidong leumo hai tiep jak lé. Padahai teungoh meu-u Nabi Adam. Teungoh membajak. Jidong leumo hai tiep jak lé. Geukheun lé Nabi Adam, leumo ka jak aju. Nyoe uroe seu-uem ka jak aju. Ikheun lé limbo dan nyan peue? Aék lôn. Nyan mantong bahasa manusia. Aék lôn. Kajak? Han. Leumo kajak aju? Han. Karena leumo watée nyan han item jak watée geuyue lé Nabi Adam, geucok keu ranting lé Nabi Adam. Ranting Nabi Adam bebe tameh seumeujid tanyoe. Bak Nabi Adam nyan tinggi besar. Besar. Awan nyan bisa geucok lé Nabi Adam, nyan keuh nyan beda Nabi Adam. Watée gohlom geupeubiet lé Allah Taala melalui malaikat Jibril, awan nyan bisa geumat. Beda Nabi Adam. Mak meunyoe beda Nabi Adam, wah na mungkin leumo geupeudong bée leumo tanyoe. Kiban cara geumeu, meugah neubi mé moto deuh ngeng, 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 ngeng. Teuntée leumo Nabi Adam rayeuk cit. Raya leumo Nabi Adam. Makanya na ureuëng tuha peugah nyang gunong-gunong nyang takalon nyang beukas tanoh cak Nabi Adam. Meunyoe bée nan tanoh cak, bée toh keu leumo. Hana peubayang ah. Pungo tanyoe. Han teubayang tanyoe. Geucok ranting lé Nabi Adam, baru inan geupéh leumo watée nyan geuseupôt leumo. Inan keuh mula peurtama gob meu-u ngon keubeue, meu-u ngon leumo pakai peuinot. Dari Nabi Adam nilai nyan keu gas ih. Gas. Kalau traktor inoe gas ih. No. Kalau nyan, nyan gas. Oke nyan. Nah, ya. Mau ureuëng tuha tanyoe jameun barang udeb ipeugah teupiur lé awaknyan. Barang udeb ipeugah keu gas, meugas. Memang mahir-mahir that orang tua kita dulu. Jinoe barang maté ipeugah gas biasa. Dak. Meunan geuseupôt lé Nabi Adam keunong bak pa leumo blah neuen. Mirah keunong peuinot nyan. Teupet mata leumo bak ipeuteun sakét. Mak, sakét that bak keunong dabeuh ho. Hantom tarasa lagée nyoe sakét. Tapi hana ijak. Leumo walaupun sakét tak hana ijak. Maka ai leumo nyoe batat, tungang. Ureuëng meunyoe ka batat lagée leumo hana lé batat di ateueh nyan. Leumo nyang paleng batat, sikalon leumo meunyoe éh di jalan. Takolakson ngon Honda, na iminah. Han, keu ipike jalan nek ipeugok na. Leumo meunyoe ka batat lagée nyan jih. Ureuëng lagée nyan jih meunyoe ka batat lagée leumo. Jika lagu dia, meunyoe ka batat lagée leumo. Ha, nyan jih. Hek, tadi seumayang, hai jam seumayang. Nyang keunyan ngon ni. Nah, ya. Geupéh ju, na geupéh ju, geupéh, geupéh, geupéh. Akhir hai itu lé sakét leumo, meujibalek dia keu leumo bak Nabi Adam, keuneuk tueng balak. Balek keu leumo bak Nabi, balek keu leumo. Nabi Adam walaupun leumo beungéh watée nyan meusi capak han geugété Nabi Adam, dub nan beuhe Nabi Adam. Tanyoe bang umpama tamu-u ngon leumo, ibalek keu leumo watée tanyoe tadong na lom. Putôh ateueh ulang tatu. Dak dong nyan. Tangah leumo bak Nabi Adam. Kheun lé Nabi Adam, "Peue kalon?" Meutukui leumo. Sakét dam, kheun lé Nabi Adam. Sakét peue lôn lam bukon mata poh lôn dam. Batak kah, tungang kah, kuyue gét-gét aneuk gaté, makai kupoh kah. Watée geupeugah lé Nabi Adam, batak kah, tungang angka patéh, baru itangah ulée leumo bak Nabi Adam. Adam, peue kareuna watée tayue lôn jak meu-u noe kareuna hana lôn tem, kareuna nyan tapoh lôn Adam? Ma peue jih? Kareuna hana lôn deungoe kheun gata bunoe Adam, kareuna nyan tapoh lôn, nyan leumo kheun. Oh, Adam, maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Kai ceuramah leumo inan bak Nabi Adam. Dub nan gata han tapatéh peurintah Allah Adam, han geubi pajoh boh khuldi gata ngon Siti Hawa, tapi nyan nyang tapajoh ngon Siti Hawa, sehingga Allah murka kepadamu, marah kepadamu, dan Allah menurunkanmu ke permukaan bumoe. Dub nan gata han tapatéh peurintah Allah, na geupoh gata lé Allah Adam. Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh lé Allah Taala Nabi Adam. Meugeumor Nabi Adam. Nyoe dub leumo até Nabi Adam. Mupake ngon leumo gobnyan mu. Malée that lôn ya Allah, malée that lôn ya Allah. Penduduk syeuruga dihina lôn trok lam donya keunoe trok bak leumo ikheun keu lôn ya Allah, malée that lôn ya Allah. Leumo, leumo. Ban jikalon lé leumo Nabi Adam mo, meususah lé leumo. Nyoe nyang ka gura buet. Ilôn yue tron keunoe imé lé malaikat Jibril untuk bantu Adam meu-u, nyoe ka kupumo. Beungéh Tuhan habéh lôn. Ipeutoe keu leumo bak Nabi Adam, jak pakat nego-nego. Adam, ka jeuet dah ma. Bèk limo. Muayang nyoe hana u-u, ha. Jak meu-u lom jak, meu-u lom jak, kheun lé limo. Han geutém lé Nabi Adam, mengadu Nabi Adam kepada Allah karena malu. Bak watèe nyan Allah dengar pengaduan Nabi Adam, bak watèe nyan keuh Allah utus malaikat Jibril. Jibril, na lôn tuan ya Allah, turun kau ke bumi Jibril, bina binatang lam bumoe, busuk mandua babah. Bèk na lé binatang nyang jeuet peugah haba. Bak watèe nyan keuh ibu bapak lôn tuan ban bandum, trôn malaikat Jibril. Pertama sekali nyang geugusuk lé malaikat Jibril babah, babah soe? Nyang keuh babah leumo mirah. Meunan trôn bak sampéng leumo, kalon lé leumo Jibril, abéh lom. Na rapan lé. Lagèe nyan keuneuk marit leumo ngon malaikat Jibril, keusupup. Abéh su leumo. Tinggai keuh su leumo, bong. Bong, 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 bong. Nyan lhèe peue keuneuk kheun hana trok lé watèe nyan. Geukeulileng lé malaikat Jibril bumoe nyoe, habéh keulileng mandum. Binatang-binatang habéh, habéh, habéh watèe nyan. Hana lé nyang jeuet peugah haba. Ha, lagèe nyan. Tapi nyang that-that keunong gusuk watèe nyan ibu bapak ya, iték peulati. Turi awak nyan iték peulati. Turi. Iték peulati kon su, kon haba lom jipeugah lé, su-su hana teubiet lé kon. Nyan sang lôn teujalok lôn kon trok bak takue sang keunong gusuk. Kon bak babah. Teuka iték peulati watèe umpake sabe-sabe jih. Hana lé su jih. Nyan sang nyoe trok keunoe gusuk lé malaikat Jibril na, meusu-su hana lé. Awak nyan nyang mupake tanyoe nyang susah dah kalon. Dah lah ya. Balik kita persoalan dasar kita tadi. Jadi bak malam lahé, bak malam Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, bak watèe nyan keuh binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Sibuleuen 2 buleuen Aminah meungandung. 3 buleuen, 4 buleuen Aminah meungandung. Usia 2 bulan Aminah meungandung, meninggal suami tercinta beliau. Kemudian hana trép lheueh nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana trép lheueh nyan, bak watèe nyan ibu bapak, meninggai Abdullah bak usia kandungan Aminah 2 buleuen. 3 buleuen, 4 buleuen, 6 buleuen, Aminah nyoe bersedih, tapi Allah tak membiarkan ibu seorang Rasulullah ini bersedih hati. Dihibur mak Nabi tanyoe lé Allah Taala, ngon diturunkan para nabi-nabi, ngon diturunkan para bidadari, dijaga oleh malaikat Jibril alaihissalam, yang pada akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inan keuh deungon takdir Allah, lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak malam Senin nyoe abang lôn tuan ban bandum, Aminah tinggal sendiri di rumah beliau. Sedang beliau memandang tiang rumah beliau, bak watèe nyan perlahan-lahan tiang itu terbelah menjadi dua. Diteubiet keuh dari lam tiang nyan ibu bapak, empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang pertama teubiet keuh watèe nyan, yaitu Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Sebab nyoe tabaca dalam kitab nyoe ibu bapak, dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, senada dengan apa yang disampaikan dalam Nurul Mustafa, bidan Nabi nyan na peuet. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, takalon dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, bidan Nabi dua, yaitu Siti Asiah ngon Siti Maryam. Tapi na nyang peugah peuet, na nyang peugah dua. Toh nyang beutôi, lagèe haba tanyoe bunoe teungku ibu bapak, bandua beutôi sabab tanyoe hana inan watèe nyan. Tacok ju peuet malam nyoe, sabab pakon? Meunyoe tacok peuet itamong dua, meunyoe tacok dua hana itamong peuet. Nyang pertama teubiet Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam," kheun lé Aminah. "Tatusoe lôn Aminah," kheun lé Siti Hawa. "Hana, lôn nyoe Aminah, ibunda daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." "Teukupa Aminah?" "Oh, Nek Wa." Ha, Nek Wa keuh. Ha, Nek Wa duek bak binéh nyoe. Duduklah di samping kanan. Kemudian keluar belakang itu Siti Sarah, peurumoh Nabi Ibrahim. Duduk di sisi kiri. Kemudian teubiet Siti Asiah, istri Fir'aun. Walaupun dia istri Fir'aun, sekalipun Fir'aun tak dapat menyentuh Siti Asiah. Duduklah Siti Asiah di belakang Siti Aminah. Kemudian yang keluar terakhir, nyoe yang paling baunya dikheun oleh Siti Aminah, yaitu ibunda Nabi Isa alaihi salam, yaitu Siti Maryam. Duduklah di depan Siti Aminah. Empat arah penjuru angin ketika itu Allah jaga Siti Aminah. Detik-detik Abdullah, apa namanya, Siti Aminah ingin melahirkan Nabi tanyoe. Bak watée nyan ibu bapak, meusingkat cerita malam nyoe, dibalutlah tubuh Aminah oleh cahaya ketika itu. Luar biasa terangnya, sampai geukheun lé Aminah, "Hana deuh lé lôn kalon Siti Hawa, hana deuh lôn kalon Siti Maryam, hana deuh lôn kalon lé peue-peue mantong nyang na dikeue lé lôn kalon." Pakon? Karena seolah-olah watée nyan tuboh lôn dibalut dengan cahaya. Saya berada dalam cahaya itu. Ketika cahaya itu hilang, cahaya nyan gadôh, bak watée nyan lôn kalon aneuëk lôn ka na di sampéng lôn ulôn. Terbatung ke sutra yang putih, diletakkan ke sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Katakan dalam kitab Al-Barzanji, aneuëk lôn ka na bak binéh neuen ulôn, terbatung ke sutra yang putih, geupeuduek ke sutra yang hijau, dalam keadaan meugom, mengangkat tangan, kepalanya menengadah ke atas. Seraya berkata Nabi bak watée nyan, ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi donya yang mulia, meunang geukalon donya nyang fana nyoe ibu bapak, yaitu Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyoe doa nyang tamé sabe lam doa iftitah. Nyoe ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi yang mulia ketika geukalon donya nyang fana nyoe. Tak lama kemudian, Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril. Diangkat. Nyoe. Tangan nyang geukheun lé malaikat Jibril, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin." Baru geujok Nabi bak mak Nabi tanyoe. Dipeluk erat-erat oleh sang Siti Aminah, sang buah hati beliau yang telah lahir. Wanginya luar biasa. Tak ada parfum yang mampu menandingi wanginya Rasulullah yang na di kota Mekah. Abdul Muttalib watée nyan mantong lam Ka'bah, dari Maghrib geutamong lam Ka'bah, berzikir, berdoa kepada Allah agar cucunya bisa selamat. Yang pada akhirnya, setelah subuh ketika itu diberitahukan bahwa cucu gata ka lahé, Abdul Muttalib. Geuwoe Abdul Muttalib bagah-bagah u rumoh Aminah, geucok Nabi, geucom. Watée geucom keu watée nyan, bée Nabi tanyoe, tak ada minyak wangi yang mampu mengalahkan wanginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geumé keu Nabi tanyoe lé Abdul Muttalib, geupeutamong lam Ka'bah seraya memanjatkan puji dan doa kepada Allah. Kemudian geupeuteubiet, geupeukeulileng keu Ka'bah watée nyan geumé Nabi tanyoe. Sarang nyan geubaca lé Abdul Muttalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Nyan geubaca. Geupeukeulileng Ka'bah. Seiring geupeukeulileng Ka'bah, patong nyang na di seulingka Ka'bah, 360 patong, hancur luluh berantakan menjadi abu ketika itu. Tinggai dua boh patong nyang paleng rayeuk ibu bapak, yaitu Uzza dan Lata. Pakon patong nyoe hana hancur? Karena Nabi diutus bukan untuk menghancurkan patung, tapi peue cit untuk dipeutupat akidah atau keyakinan iman orang menyembah patung untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan misi Rasulullah. Geumé Nabi tanyoe keulileng, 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 lheueh nyan geupuwoe. Bak watée nyan phon Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah. Bak watée nyan ibu bapak tuan ban bandum, jipite bak Abu Lahab. Bang ha, aneuëk kumun gata ka lahé. Aneuëk adék gata ka lahé. Beutôi? Meunyoe beutôi Muhammad lahé, meurdehka kah uroe nyoe. Seunang até Abu Lahab ngon lahé Rasulullah. Maka pada akhirnya ibu bapak dalam riwayat, karena seunang até Abu Lahab lahé Nabi tanyoe, tiep malam Senin, hana musti bak malam Mulud, tiep malam Senin, Abu Lahab akan diringankan azabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dubna peue azab Abu Lahab? Malam Senin ngon uroe Senin geupeusok mantong lé Allah Ta'ala seulop daripada nuraka. Seulop geupeusok lé Allah Ta'ala bak gaki, utak ju, nyan nyang paleng lumayan ubit ateueh. Meunyoe teukeudi bak buleuen malam laén lagée kiban geupeulaku hom. Nyan nyang paleng ubit, geupeusok seulop, utak ju, dubnan seuuem seulop. Nyan geupeukureueng azeub lé Allah Ta'ala. Ét nan mantong geujok azeub. Meunyoe malam laén bang, singoh gata kalon meunyoe meurumpok deungon beliau. Tapi meunyoe tanyoe hana taseumayang, insya Allah. Meurumpok tanyoe, adapun hana saboh kama singoh batin, kadang tu.